Croeso cynnes iawn I chi gyd I raglen arall o Dechrau Canu, Dechrau Canmol, y tro hwn o Gwm Diolch. I Gapel Salem, capel ag iddo draddodiad gwych o ganu cynulleidfaol a chymanfaol. Fe brofwn ni chydig o'r traddodiad hwnnw heno gan ddechrau trwy ganu geiriau telenegol Eidion Wyn, a hynny ar yr alaw Gymreig, Joanna. Efengil tangnefedd o'r rhed dros y byd, a deled y bobloedd I flewyrch I byd. Yng nghlesni Cwm Diolch rhyw 6 milltir o gastell nef, saith pentre hardd y Creunant. Gweitha problemau di boblogi ar y naill llaw ac ymddido ar y llaw arall, mae Creunant wedi llwyddo I ddal I Gymreigdod yn hollol gadarn. Un o Gymru gweithgar yr ardal yw Janice Jones, ac es I draw i'w tŷ yn Rheforgan I gael sgwrs â hi. Chi'n dal nifer o swyddi yn y capel yn Godre'r Hos, chi'n ddiacones, chi'n athrawes Ysgol Sul a chi ddechreuodd yr Ysgol Sul. Beth oedd y cymhelliad tu ôl I hyn? Y cymhelliad cyntaf yn credu oedd ymlentyn hynau yn 2 mlwydd oed a dim Ysgol Sul yn y capel o gwbl. A ni am I fi gael yr un cyfle ges o'i'n hunan. A dechreuais I gyda dim ond 4 o blant yn yr Ysgol Sul. Ond wedyn cynyddodd y rhif a ges o'i tua 20 o blant yn y diwedd. Cymhelliad arall wrth gwrs oedd I roi cyfle I blant o gartrefi lle nad oedd llawer o Gristnogaeth iddyn nhw I gael cyfle I ddysgu am Iesu Grist tu fewn I muriau'r capel. A falle'r cymhelliad pennaf oedd I gadw Godre'r Hos I hunan yn byw, achos heb Ysgol Sul, rwy'n credu bydd Godre'r Hos yn cael. Faint o blant sy'n mynychu'r Ysgol Sul erbyn hyn? Tua 15 ar hyn o bryd, ond wrth gwrs oedd e'n hyfryd tua mis yn ôl, roedd 5 o blant yr Ysgol Sul wedi cael ei wneud yn aelodau yn y capel, a felly yn yr rif o'r aelodau yn cynyddu. I chi hefyd yn weithgar iawn tu allan i'r capel. I chi'n mynd teimlo weithiau bod yr holl waith yn mynd yn drech na chi? O ydw. Ar ôl bod yn yr ysgol am wythnos, weithio'r fore dydd Sul yn teimlo blant eto a llai. Ond mae rhyw nerth tu fewn I chi yn helpu chi fynd mlaen. A rwy'n gobeithio cael fi nerth I fynd ymlaen gyda'r Ysgol Sul yn Pendraw. Pa emyn I chi wedi dewis heno? Emyn sirioldeb. A dewsgais i'r emyn yn gyntaf achos un o'n emynau briodas ydoedd hi, a mae'n dod â atgofion melys yn ôl atoedd
ac wrth gwrs rwy'n diolchgar iawn bod Duw wedi bendithio mywyd priodatod. Hefyd, rwy'n hoff iawn o symlrwydd yr emyn. Mae'n swynol ac yn siriol ac yn deimladol iawn. Mae'r geiriau barddonol gan Eifion Wyn a'r cerdd gan Joseph Parry yn ymdoddi mor dda i'w gilydd, ac rwy'n teimlo iath yn mynd trwy'n nghorff wrth ganu'r emyn. Mae'r penni'r cyntaf yn dweud cyfan oll. Un fendith yr o un, ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael bras i'th garu Dechrau fwy, cael mwy o ras i'th garu, a gobeithio cael fel Eifion Wyn, ras i garu Duw trwy gydol y mywyd. Mae Hetty Thomas wedi byw yn y Creunant ers blynyddoedd. Mae'n gyn brifathrawes yn yr ysgol babanod ac yn weithgar tu hwnt yn Salem. Ych chi'n mwynhau cymryd rhan yn y capel? Ydw, yn fawr iawn. Pa fath o bethau fyddwch chi'n neud wedyn? Wel, byddai'n dechrau'r cwrs a darllen rhan o'r Beibl, roi enmyn mas i ddechrau wrth, darllen y Beibl, wedyn roi enmyn arall a wedyn gweddio. Ych chi'n teimlo te bod y capel yn gefen ac yn gymorth i chi i oresgyn profedgaethau? Wedyn mae wedi bod yn gefen i fi ar hyd y blynydde. Amser o'n i'n blant, o'n i'n mynd i'r capel, llawn hewl. Mam a nad a 5 o blant. A'r adeg ni o'n i'n fyddyfred. So oedd yn y ci yn Bregethwr, Baptist yn creu Ynilym yn Rhaglen Parc. A wedyn, cwrs ar ôl fi briwti, eithio i gyda ngŵr i Salem Creunant i fod yn Methodist. O'ch chi'n gweld unrhyw wahaniaeth? Wel, oedd yn waniaeth. Chi'n bod o'n i'n hoffi mynd i'r capel yn y ci yn naturiol yn o'n i. Ond, wrth gwrs, oedd yn nad yng Nghyfraith yn flaenor, a oedd popeth yn olreit, yn un hapus, a'r plant yn mynd, 2 grotyn, David a Rhys yn mynd gyda fi. Ych chi'n ymarfer bywyd defosiynol gartre hefyd te? Odw, fi'n cadw yn lyfrau lan yn y stafell wili, a fi'n gweddio bob nos. Fi ddim yn canu, wrth gwrs, ond fi'n darllen rhan o'r Beibl a gweddi. Ni wedi arfer wneud e. I chi wedi dewis geiriau elfed ar ein cyfer ni heno. Beth yw'r rheswm am hyn? Wel,
Mae rhywbeth amdati fe, mae'n weddi, ta emyn yw e, mae'n weddi o'r dechrau i'r diwedd. A wy'n hoffi achos oedd e'n awr elfed, oedd e'n bregethwr, oedd e'n ymunydd, a oedd e'n wedi bod yn archdderwydd yn yr Eisteddfod Genedlaethol. A wi yn mynychu ar Eisteddfod Genedlaethol bron bob blwyddyn. A mae hwnna'n meddwl lot i fi. Parti sy'n aml yn rhoi o'i hamser i ddifyru cymdeithased yn garol ac elusennol yn lleol yw Parti Merched Creunant. Parti nawr sydd am ddatgan geiriau a neges gyfoes Tiwdor Davies ar y dôn hyfryd honno lefan o waith T. Gwyn Jones gan Fechan. Thank you.
Mae Dr Rosina Davies yn byw ymlaen Dilais, ond yn gweithio yn Lluolwen, hosbis i rai ag afiechyd terfynol yn Treforys. I chi ynwynebu poen, tristwch a galar yn amlwg yn eich gwaith bob dydd. Yw hyn yn eich digaloni chi weithiau? Wel, ydy weithiau, wrth gwrs mae bo'n yn wneud yn diwedd. Ond hefyd mae yna ochr yn sicr gadarnhaol iawn i'r gwaith ni. Chi'n gweld bobl trwy'r amser yn gorchfygu problemau mawr ac yn dod trwy holl problemau yn fuddugoliaethus a dweud y gwir. Wedyn hefyd mae'n gwneud i chi sylweddoli mor fach yw'n problemau bob dydd ni am wneud fi werthfawrogi bob dydd yn fwy. Yn ogystal ar ochr feddygol eich gwaith chi, mae yna ochr ysbrydol hefyd, oes e? Oes, mi wedyn ni bod achos mae pobl ar yr adeg yma yn ei bywyd, pan falle bod bywyd yn dod at ei derfyn, maen nhw'n dueddol o droi at faterion ysbrydol. Hyd yn oed os nad nhw wedi meddwl am bethau ysbrydol o'r blaen, maen nhw nawr yn dechrau meddwl am bethau ysbrydol. Maen nhw'n meddwl beth yw ystyr bywyd, i ble maen nhw'n mynd ar ddiwedd bywyd, a mae hwnna'n dod i fyny yn y gwaith bob dydd ydy. I chi'n teimlo bod eich cred bersonol chi o gymorth i arwen eraill? Mae'n gymorth i fi yn y waith bob dydd. Mae'n gymorth i fi yn sgwrs gyda cleifion bob dydd. Does dim dwywaith am hynny, a gwen helpu fi ymdopi ar gwaith ydy. Ac os gyda'ch gwaith chi rhywbeth i wneud a'ch dewis chi o emyn heno? Wel, os mae wrth gwrs. Mae emyn Rhys Niclas yn cyfleu i fi y dehead yma sydd mewn pobl ac mewn cleifion am gael cymorth ag arweiniad Duw yn ystod i bywyd ac yn enwedig pan maen nhw'n gwynebu anhawsterau. Tird atom ni arweinydd per yr union, dwg ni i ffordd lleshad. Tydi dy hun sy'n tywys trwy'r treialon o derbyn ein mawrhad. Heb amheuaeth, mae'r holl gyfweliadau i ni wedi gael yn ystod y rhaglen heno yn ategu geiriau'r emynydd ar Gwilym Hughes. A'r geiriau hynny sy'n sôn amdano ni gyd yn dod i nabod Duw, i'w canu ar yr emyn dôn Arizona.
Yn awr, os pregethu'r Crist ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut y mae rai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw ein pregethu ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. Ceir ein bod yn dystion twyllodrus i ddew, a mae'n bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist. Ac yn dau heb wneud hynny, os yw'n wir nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi. Oherwydd, os nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd, ac yn eich pechodau ar ydych o hyd. Y mae dilyn hefyd fod y rai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r mwyaf trienus ymhlith dynion. Y geiriau llawn cysur a bodlonrwydd gewn ni i orffen heno. Geiriau J.D. Vernon Lewis ar y dôn Theodora. Gwawr wedi hirnos, can wedi loes, nerth wedi thesgedd, coron rôl croes. Nos da i chi gyd. Oh
Gweddiwn. A diw'r heddwch yr hwn a ddig drach hefn o ddiwrth y meirw yn harglwydd Iesu Grist. Bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod rhagwyddol, a'ch perffeithio ym mhob gweithred dda, i wneithio'r ei wyllus gan weithio ynoch ar hyn sydd gymeradwy yn ei olwg trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddo y gogoniant yn oes oeso, ac i'r brenin tragwyddol a'n farwol anweledig, i'r diw unig ddoeth, y byddo ran rhydedd a'r gogoniant yn oes oeso. Amen.